Puab tes txhais ces ntxov hais nyom ces puab no, ho peb tsis pom ces. Peb yog ntxhais nkauj Hmoob nyob xeev Xeeb Las. Hluas nkauj zoo nkauj na. Ntsuag luag seem ces. Tus ntxawg ntawd sij nquag ua them na. Nyob no tshaj tsis tshaj os. Zoo nkauj tshaj. Peb yog ntxhais nkauj Hmoob nyob pem toj siab, tsuas paub Hmoob niam mus teb. Peb kawm mus teb tuaj niam mus teb, twb tsis poob nrog luag kawm txawj kawm ntse. Nyob zoo as. Koj lub npe hu li cas na? Hu Las no los? Lus tshaj tshaj ces hu Las no cas? Lawv Hmoob ces hu Las no cas? Koj yog xeem Hmoob dab tsi? Ua, koj yog peb cov xeev ntag puas yog? Zoo heev li. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo xwb, koj puas tseem kawm ntawv? Koj puas tau muaj tus hlub? Tau muaj li. Yog tias kuv cov phooj ywg no nyiam koj no koj ho hais li cas? Nyiam ces tham xwb kaj yog. Koj nyob rau lub zos twg ne? Pov Tsaim los? Nej lub zos puas muaj ntxhais coob li? Muaj coob thiab. Zoo nkauj heev li ne cov phooj ywg ne. Es hnub no nej tuaj dab tsi? Nej tuaj nyaim muav no mas yom? Zoo nkauj heev li ne. Es koj tsis tau muaj hluas nraug tiag tiag ka? Yog li koj qhia koj lub Facebook thiab, koj qhia koj lub Facebook rau peb, yog tias tus phooj ywg twg ho xav kết bạn nrog koj ua phooj ywg no puas tau? Lub Facebook hu ua Muam Lan. Muam Lan no los? Đại ảnh đại diện zoo li cas koj qhia peb puas tau? Đại ảnh đại diện pom lub ntsej muag. Pom lub ntsej muag xwb. Ua li mas ces yog tias cov phooj ywg no ho nyiam txog no ces ho hu tuaj nrog koj hais lus na. Ces koj ho coj peb mus saib ob tug nrad saib. Ob tug ntawm no tab tom ua dab tsi ne? Nyob zoo as. Ub, koj zoo nkauj tiag tiag li ub. Koj yog xeem Muas dab tsi? Koj yog xeem Muas dab tsi? Koj xeem Muas los koj lub npe hu li cas? Hu ua Nub no, Nub xeem Muas no los yom? Zoo nkauj heev li. Koj xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo thiab. Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm na. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau thiab. Es nej nyob rau lub zos twg yom? Pov Tsaim, huyện dab tsi, xeev dab tsi, koj qhia rau peb saib. Huyện Sông Mã los nyob huyện Sông Mã tỉnh Gia Lai no yom? Es koj tsis tau muaj tus hlub tiag tiag li los? Tsis tau muaj li. Yog tias kuv cov phooj ywg ho xav nrog koj phooj ywg no koj puas kam? Li koj pab koj qhia koj lub Facebook lossis koj lub Zalo rau peb cov phooj ywg no, yog tias leej twg ho xav nrog koj ua phooj ywg lossis ho xav nrog koj hais lus na yom, ces lawv ho tau kết bạn nrog koj puas tau? Koj qhia rau peb seb. Lub Facebook hu li cas no? Nub Muas Tsis Hlub no lauj. Yog li cas ho muaj tus tsis hlub no thiab? Tsis muaj tus hlub es sau li. Cas yuav txaus tu siab luaj li lauj cov phooj ywg na, lossis tu siab heev li, tsis muaj tus hlub li tiag tiag li no na cov phooj ywg. Nej leej twg tsis tau muaj tus hlub thiab no ces nej ho nrog peb cov phooj ywg na, tsis ces peb tus ntxhais no lossis kho siab thiab tsis muaj tus hlub li no ne. Ub, tsis tso zaj nyag koj tub, vi phạm hub no ntxawg. Ua no tag nrho zaj nyag koj vi phạm os. Puas tau has txug twg ne? Puas tau has txug qhov twg tag ne? Hnub no nej tuaj dab tsi? Tuaj hab, tuaj hab los has. Es Me tug mas ua noj qab tag no tsis. Koj hais ob peb lo lus rau puas tau? Koj hais ob peb lo lus seb. Zoo nkauj heev li ne. Tsev tib tob heev theem. Mus ntsia tsev ntxoov ntxawm pw mas.